Pawlpi tawh kisai, Pasian thu tawh kisai ahih nak leh kizahtak le kizahtak loh kisai lo. Hih pen Pasian thu ahih manin ah ei pawlpi takah kikhop theih nading thu. Tua banga nang tua bang phal zo lo na hih leh na kiten ma peka kiteng lo ding. Nang tawh a kibang lo pawlpite zong ngaise lo ding. RC na hih leh zong Seven Day te ngaise lo ding. RC na hih leh zong Baptist ngaise lo ding. RC le RC mah kiteng ding, Baptist le Baptist mah kiteng ding. Tua banga pasal aana khong la nuam na hih leh nang pawlpite mah, nang tawh kibangte mah teng ding. Tua hi leh nang tungah mawhna pen tawm semsem ding. Efesa lian 5, 22 pan 33 sung i mah cian pian, the husband love their wife. Na zi uh it un, na zite uh it un. Tak ciang zite aw, na pasal uh zahtak un ci-in ah gen ahi. Zite it khat in ah a zi vua ngei lo ding hi. Zi it khat in ah a zite a utna kikhawm le zong pen cikmah hun ah vua ngei lo ding hi. Zi it khat in ah a zite ama biakpiak nopna, ama i pawlpi ah kikhawm nuam le zong kham lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah zong vantungmi seh thum suah seh khatte, Satan le a pawlte zong aana na hi lo. A ut ua le langpan thei hi lai lai ve. Ut ua le langpan thei. Adam le Eva zong singgah nek ma zong Pasian in ah aana singgah na hepkhiatsak lo. Tua manin ah innkuan sung mahmah zong pasal in ah zite i it le aana cih bang zang ngei lo ding. Nang pawlpi ahih nai kei le zong a ut le kikhawmsak thei ding. A utna na kikhawmsak lo ding, kikhawmsak ding. Na zi pen Pasian hong piak na zi ding ahih manin ah nang na it le Pasian zong a mite it ahih manin ah tuni-in ah na mawhna khat hangin ah Pasian in hong thuk pahpah Pasian hi lo. Tua manin ah tuni-in ah Zomi pasal i cihte, Zomi ngeina i cihcih zong pen bel hi Pasian ngeina tawh kisai vet lo. Pasian ngeina tuni-in i zat ding thupi a. Pasal in ah i zite i it leh tua bangah aana zat nading thu khat zong om lo a. Aana zat nading cih ngiat pen Lai Siangtho sungah Pasian nangawn zong aana zang lo ahih manin ah tuni-in ah ei pasalte in zong aana zang lo. Itna i khah ding, itna i khah ding. Tua mah bangin ah zite in zong pasalte zahtak ding. Zahtak ding cih tak ciangin ah pasalte in ama cih bangbang, ama cih bangbang zite in zui ding cih pen bel zahtakna a sa pawlkhat om leuleu. Tua hi lo. Zahtak cih tak ciang bang, nisimin ah i nuntakna pasalte zahtakna cih pen bang, pasalte dingin ah a hoih pen zi i hih theih ding. Pasian thu tawh kisai ahih peuhmah leh aana cih bang ngei lo. Bang ngeina, bang ngeina hi ta leh. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah aana zang ngei lo. A pan freedom of choice. Tua manin ah na zi in ah ama i pawlpi ahih kei leh ama i upna pawlpi khat ah a kikhop pen nang hong zahtakna hi kei na cih theihna om lo. Nang hong zahtak lo hi na cih theihna om lo. Bang hang hiam cih leh pawlpi tawh kisai, Pasian thu tawh kisai leh Pasian nangawn zong freedom a pia ahih manin ah nang zong na zi pen freedom na piak ding. Tua bangah ama pawlpi ahih kei leh ama i a ut pawlpi khat ah a kikhopna hangin ah nang hong zahtak lo cih peuhmah zong na lak loh ding. Tua pen a man ngiat lo ahih manin ah nang hong zahtak loh man a ama i pawlpi a kikhawm cih zong hi tuan lo. Pawlpi tawh kisai, Pasian thu tawh kisai ahih nak leh kizahtak le kizahtak loh kisai lo. Hih pen Pasian thu ahih manin ah ei pawlpi takah kikhop theih nading thu om. Tua banga nang tua bang phal zo lo na hih leh na kiten ma peka kiteng lo ding. Nang tawh a kibang lo pawlpite zong ngaise lo ding. RC na hih leh zong Seven Day te ngaise lo ding. RC na hih leh zong Baptist ngaise lo ding. RC le RC mah kiteng ding. Baptist le Baptist mah kiteng ding. Tua banga pasal aana khong la nuam na hih leh nang pawlpite mah, nang tawh kibangte mah tenpih ding. Tua hi leh nang tungah mawhna pen tawm semsem ding. Numei in ah zahtak cih tak ciangah nang i biakna hong zuite pen bel zahtak cih ngiat a khiatna leitungah tua bang khiatna om lo. Nang pawlpi hong zuih loh hanga hong zahtak kei cihna thu ngiat om lo. Pawlpi tawh kisai Pasian thu tawh i nak leh zahtak le zahtak loh cih bang om lo. Pasian in ah freedom ei teng piak. Pasian i freedom mah zong hih gam thumnate zong kizang ahi ve. Gam thumna zong biakna tawh ahih nak leh ken tuni in ah hiah ka inn mai-a singtum khat bia nuam leng zong kei thu hi leuleu ve, freedom ahi ve tua pen. Pasian in zong tua pen freedom hong pia. Ka inn mai-a singkungpi ka biak nop leh zong kei thu. Tua pen Pasian in freedom pia. Tua banga ka biak nop leh zong ka zi in kei hong zahtakna tawh hong kham thei lo hi lai. Ahi hanga tadih bek hong pia thei maw? Hih pen tua ci ding hiam cih bek. Ahi hanga aana tawh hong kham theih nading thu om lo. Tua manin ah biakna tawh kisai nak leh pen kikham thei om lo, freedom om hi cih pen i tel mahmah ding. Pasalte, na zi in ah na biakna hong zuih kei leh zong hong zahtak lohna hi lo, hih pen Pasian in freedom pia khin ahih manin ah hih pawlpi vai tawh kisai, upna tawh kisai, tua tawh kisai ahih nak leh kizahtak le kizahtak lohna cih bang om lo. Na ki-it nak ua leh na zi zong ama utna kikhawm thei ding, na pasal zong na utna kikhawm thei ding. Tua pen Pasian deihna hi ci.